আজকের এই সভা এবং মিছিলে অংশগ্রহণ করেছেন, আপনাদের সকলকে আবারও নমস্কার এবং প্রণাম জানাচ্ছি। Ani kok khnai tongnai, o Jamthunga hatio manwi phal tongnai, pai tongnai, bebak krota bikretarokno khakchangma hamjakmung, okrarokno khulumung yapharo. Tei chini mic ni awaj bai tabuk to nirbachonni morsum. Chwng bibhinno dol o jagao phaiwi sobha somabes khainai. Bharat kaisa gonotantrik desh, bini odhikar tongo, je kono rajnoitik dol o jaga phaiwi saphainai. Chini awaj no khnai tongnai, jora kaisa o hoitoba bo Tipra Motha khlai mano, bo BJP phano khlai tongna, eba IPFT, INPT, jesa party phano khlai tongna. O takhuk bukhuk songno bo, okra rokno ani khulumung, ani sak chalaino, ani hamjakmung yapharo. Borokno bo chini tini no pandani koklam kisa khnanani bagwi ang koimung yapharo. Takhuk tei bukhuk song. Taklani je nirbachon, Bharatborshoni jotoguno nirbachon wngkha, o nirbachonni bisingo jotoni slai guruttopurno ebong moha guruttopurno kaisa nirbachon wngnani thangwi tongo. Tangwi guruttopurno nirbachon hinwi sakha takhuk tei bukhuk song. Je nogo ang tongwi tongo, ano uri khurwi chai sikha, bankundri nobar phaikhai, kalboisakhi jor phaikhai, o nok je kunu somoyo bai kwlai thangmano, hor diboro nwng thujak tongphuru, o nok kwlai thangkhai, nwng phano thwimano. Chini Bharat ama borok bipodo kwlaijak. Je dol BJP, o jaga o jara takhuk tei bukhuk chwng BJP khainai, borokni kuno duisa. Kendro tongnai je BJP ni netarok 2014 o phai samani, अच्छे दिन आने वाला है। A kokno ang muitu khlai rimani kok khlai tini. Baksa tongwi thanglai khala. Kaham jora phainani bwkhagwi thangwi tongo. 2014 o deshni Pradhan Mantri wngya swkang, tabukni deshni Pradhan Mantri mwchang Narendra Modi bo samani deshni borokni banta kaham samung kaham jora phai tongo. अच्छे दिन आने वाला है। Ang tabuk o BJP khainai takhuk, Tipra Motha khainai takhuk, CPM khainai takhuk, tong kosong tongnai takhuk, dukan pat khainai takhuk, bukhuk, borokno bebakno proshno khainai muchungo. Chwng tabuk kaham jorao de tong. Je 2014 o mairungni dam 18 taka, 2023-24 o phaiwi mairungni dam 45-50 taka. Je 2014 o nini rubber ekta sheet ni dam 230, 250 taka, tabuk 90, 80, 110, 120 taka. Komi phaikha? Je 2014 o petrol ni dam 55 taka, 56 taka, tabuk petrol ni dam 100 taka, uramsa lai 109 taka. Je 2014 o manwi khwnwi ni dam tabuk slai phano ordek, ordek slai phano kom tongmani, tabuk double triple wngwi thangkha. अच्छे दिन? No. Ma अच्छे दिन ya. Nini yani bagwi, kwrwi borokni bagwi, tangwi chanai borokni bagwi, kormochari bondhuni bagwi, bekarrokni bagwi, hamyani sal phai sokphaikha. Ondhokar mwnakjak sal phai sokphaikha. Abo ya.